Ishi phanitva ringphālāk eina kupsanghaira, chonthang Christmas Eve la, ishi mi kashi rut eina Christmas lila mi chunglāka. Aja choir hi tangkhaiya suitāda lei, pida khalei ka shimung kahai kalam themni. Kha ringphālāk kahai pava, tao masāsona, hili nganingla kathān chi. Awui pāng yap kachida chi ini yang, ningyāng unglāk chila. Aja choir machungthura. Kala aja hi ashiwui member la kaikha exam la thāda khaleina. Chieina atam NET wui vang eina church li marākā kharar leida lei, kaikhava phanit kuplaga ishiwui home missionary Ungmaring Longva shimshong ungthui kahaina. Chieina miva kha teokhava teosangda lei, kathālala teonā haila maningmana. Hishong chishong atunglila rāli yaronao khani mayonda lei balcony da chingmang maningla. Varivarali ningshisa. Mathālāk eina haokaphok mang hi mashapmakho. Khamataiya pava mathālāk eina kupkasang pa chi chang. Haokaphok hailaga makupkasang, mathālāk eina haophoklaga mathālāk eina kupkasang kaji hi aja ithum kachungva zangda khaleina. Varivarana ithumli zingkum akha lungli Jishu Khristana ithum morei vang thimihailaga ringshok kaji zimiksho hi hangphangā da pā khani sim samphang khangasakna. Hiwui zimiksho hili ithumna pung khani kathum set aside sālaga hithāda katonga khorum khangarum atamla khaishokda khaleina. Angthoina Taungmayali, Taungmaya, na ajakum Sunday kayākha miss sākhala da ngahānsa, ala maphaningung rin khareli. Chukmachuchulaga maram ava regular sālāk kahai akhana hi. Kha ana khamathing ri kaphing, June li akhashida exam vākathāli chi miss sāi, kayākha kala mahai do. Amang maningmana, khangatei chi kathāla zangda leira. Kha ithum kayākhana Sunday zimiksho hili sakta khuikhala chang. Proho Jishuwui kapharā zimiksho phaningunglaga, ngasi tutut eina Varivarali leishilāk. Laga khangatei zimiksholiya, Jishu Khristali leikashi aman kasak hi priority khalei, khangatei leithui kahai thāda khalei chila masāngasakngaimana. Ajakum hi Varivarana somilaga chonthangla ina hānghaira. Kumpei atam hilila ina ringphālāk kahai akha hāngshokngai chiya. Si Mister Chansa hi, Kargil li, arui assistant professor samphanglui kahaina. Ajakum hiya awui MPhil la kupsang, NET la clear sākhui, naongalāva akhala samphang, chieina aja otpamla samphang. Hithāda amang maningla, ithum ngatei ngateili Varivarana somi kahai kachungkha leikashina. Hithāda somida khaleiya Varivara chili ithum ningshingailāk kajila, leishingailāk kajila. Ithumwui ngachaili tam kasāngda kazā kahai Tao Varemila, ishi home missionary aja rākahaiya masamphangrang, ringphālāk kahai ala sāngkha, ithum ngachaili miss sākahaina. Da Varivarana ithumli sokhami atam sākhavai aja ngashun hila, aja khanaowa Sunday hili ina matuiki kaji pava, nathum ajakum, ajakumwui January wui khare Sunday chi maphaningung khala matheimana. Ithumna New Year li ishiwui theme hi hāngngai phunglaga ishiwui Sunday khare eina haophok rālaga, ishi zingkum hiwui theme hi khikhala khipāna hāngshap mangāli khaleibingna hāngra, temsāngra. Zingkum hili ishiwui theme chi khi church wui. Laa sātheilāklaga. Nana kateo lāngsanghaira khala mashung khamashung pao cha. Renew and strengthen the first love kajina. Khare kum chili ithumna my best for His glory. Iwui phāmeikap chi awui tekmatei khavai vangda ithum kumpeida tuntun sansanda sāngarok. Kha ithumwui ningli chungchulushi. Yo, ya khangalang zāda. Varivarawui vang otram ngathalaga, ithumva Varivarali leikashiva suitailaga otram mang ngatha thihaowa. Chiwui vang eina ithumwui leishi khare pa chi renew sālaga, ithum pangshang ngasakluisei kaji pa chi ithumwui seihā kasāda. Worchuila chi chang, laa kasā pava chi, ningshina kajida. Aja ngathor hi khipāna Varivarali masot khami leikhala da khipākha maleisā kajina. Chieina Tao Cyrus li holalaga, Tao Cyrus na kapaiung kapai vālaga alila hānga, Worchui, aja Varivarali khorumkhavai khanao Sunday li, Varivarali laa eina masotmikhavai maleimana. Na kha masāmipaira khala jin, angge machimana. Laa sākei sākei da khaning kharāila marakli laa kasānaona khavai shila. Aya, athum mangna chance khuirala, chithākhameina. Kha ishiwui church wui alungli Varena hiyākha talent milaga, mathālāk eina coordinate sāmini kaja. Mi akhana seihā sākazakzaklaga laa sākatheibing hili Sunday hili absent masāngasakla, akhali sāngasakla da ngasunni kaja lei jida ishiwui hili. Kha marakhali ithumwui hiwui coordinate kasā hili rāvāthaiva kha aja ana ithumwui hika hili khanaowa service hili mathālāk kahai kharok eina, kakhalat leilāk kahai tui eina ithumwui khokharum hili khangkāmilaga Varivarali kānganai khangasak ningshi chihaira ko nalila. I chi athang chi malaida zatthui kahai vang chi ina repeat kasāna. Ajakum ishiwui theme hi kachiwui eina khuikhala jiakha, Ephesus wui church wui eina kakhuina. Ephesus wui church hi Asia Minor li maholāk kahai city akhana. Awui khamaho maram kachungkha lei, kha chiwui khamaho maram ngachaili meomawui vang eina maholāk kahai city akhana. Artemis kaho meoma, meo kameopa hi, awui image pa hi kazingram eina athum shitsangli tātung hi chimo. Chieina awui meoma chi semlaga silversmiths bingna lupā eina semlaga, azak chi idol chi semlaga business kahakpuna. Chieina Artemis wui, hiwui khikha hiya, temple hi hakmahālāk tekmateilāk haoda chiwui atamliya, ancient world, achālakwui okathuili, seven wonders wui ngachaili hi akhana kaji ina khareli haophokla hānga. Maramva mina yanglaga, ya, tekmateinai kaji shiniwui ngachaili, chila akha zangna kajina. Hina khamataiya akhana ashiwui khamaho, khangatei leisakwui, ashiwui strategic sālāk kahai apamwui kachungkha lei, kala Vareshiwui vangla, hipa hi matailāka. Paulna hili pao rāhāshoklaga, awui pao hākashokwui effective kasā hi kayākha sākhala jiakha, magic kasingabing, kala alaiva kasingbingna athumwui lairik katonga chi khuirālaga mei rāthot katā chi hiwui apam hilina. Awui pao hākashok effective kasāpa hina athumna kameowui azak meoma semkahai idol bing hi khayorli suitāhaoda business suitākahaina maram maleilākla Paul eina awui sā ngayur zatda khaleibingli shaothat khavai vangda city li riot shokngasak chi apam hilina. Chiwui atam chili Ephesus li leida khaleiya church wui khamaring leikashi chi Paulna awui journey khanaowali tukkhuilaga Jerusalem li zangura tharan, hili rākānlaga, ngayiwui eina shoklaga, kongphei chili, ashiwui deacon bing kathānbingli horālaga Ephesus wui shitkasangbing chili samphanglaga ana hānga. Hina iwui khanaowa sāhaora kho. Okathuili ithum zak eina zak thei, mai eina mai yangkhangarok hina khanaowa sāhaora kho. Ina nashiwui church li zingkum kathum pamlaga mikli chāra tālaga shim shimli zanglaga hāngran hāngser haokada, ara kachikathāna hiwui sokhamiwui lungli mokthuithurakha, chiya Varivara eina nawui sharuk sālu, iva, ina hāngran chi, ina hānghaira kho da ana kahāng chitharan, chapsuisui eina athum avavana Paulli ngavamkhuilaga, chāra tālaga, athumwui kapāng atam chi, ithumna Acts wui Bible li pākha kathei samphang. Kala Acts 19 wui kating chili pātākha, ana zingkum kathum chili pamhai kaji chi awui testimony na. Paulna awui hili phatopli zanghai tharan hiwui letter hi Ephesus bingli kapilaga ana khi hāng do, haokaphok chapter chiwui letter chili yangakha, ana Ephesus naobingli phaninglaga kayākha ringphā do awui ningli. Ana hānga, nawui church li phaningung kachida ina Varivarali ningshiching kho. Aruila Varivarana nathumwui ning phaning hi khalā shokmilaga awui thangkhamei china nathumli chipuimilaga, Vareshi akhawui kharing kharak chi ungshung vāshungda kaji hi iwui kakahao kho da haophok kahaiya chikathā khamaringa church hi zingkum 35 sukatā kahai tharan, first generation wui thili kharābing china khangachā church kakā chi kāshonna. Khangachāwui otsakbing chi sāshonna. Chiwui vang eina, chiwui thili naomeikharda Varivarawui manglāna, Jishu Khristana kazingramli vākahaiwui thili, Ephesus wui church li khangachei kachungkha rāhaowa. Khili ngachei mamei jiakha, makhangacheibing chi athumva doctrinally sound sālāk eina defend kasā chi leida leifui. Kala Varivarali sheba ngalang chālāk eina kasā chila leifui. Kala athumwui mirinli kachot kachāng rekkakharek kharā chili kakhang chila leifui. Kha athumwuili vātkahai akha chiya khikhala jiakha kharewui leikashi, leishi khare pa chiya shimānhaowa. Meeting rākāchinglaga mathānnā kahai hi, chiakha makathei ngavai ithum ngachaili. Choir li kānganingchinglaga excite masālui kaji. Preaching sāchinglaga preaching for the sake of preaching sālaga kachangkhatwui khamathān maleilui kaji. Council li board li zanglaga meeting chi rāpam rāpamlaga routine chiwui vang thāda chotlāk eina rālaga ngachek ngachek tālaga, ngachekta khalei hiwui lungli excite sālāk eina yangvālaga, hiwui result eina church reisangki kajiwui khamathān Varivarali leikashi kajipa chi shimānung kahai. Shimkhur eina tangda marak marakli seihāla sāngarumlaga kachangkhat kathukka Varivarali khanganai chi masamphangkhui kaji. Achon thang 17 thang aja kachāng 17 li ina Imphalli unglaga, khuida ungzang katāla samphang phalungra da Pamsangphili Mantripukhri phāsanga. Laga ali sang samphanglaga, ala pao chi mihaoda thanthup eina marālui ni kahuihaoda, kakharā chi ringphālāk eina samphanglaga mathingrik eina pamda lei. Akhonla khangachā thāda matuida lei. Azakla mathingrik eina mathālāk eina pamda lei. Kha sikhaida sang ja bed li pam kha ungsarai. Khararchan sālaga, kāluira chang Pamsangphi, Delhili kāluilu, kāluira ya. Varena mayāmiakha, ana kahāng, Ojā, iwui ningli ina mirinli kahaolāk kahai akha, Varivarana aja iwui kakazāli ngahānkāmihaira, ringphānai siti. Chi ringkaphā chi khi, ngathumvaila maleimana hi. Avāva hi, chamli kasin, churukshili kasin. Tongna chi herhailaga, chamreihaira kaji hi, anaongalāva akha sāda. Awui kakhanang kakazā, kathiwui petli kapiwui kachot chi ngakarthuida ayana he. Kha chiwui kharitwui alung chili, tangkhamangwui alung chili, mathinglāk eina ringphāda khalei chiya, ishāvāna, Varivarana maningkachāng ot chi nothailaga, ara awui ning mathingrik kahai Varivarana khami eina mathingda okthuida khalei kaji pai. A church makāmada sāngaira te. Ithum katongna rai kachangli cha, a bhara maleilala ithum teoteo ngasailaga, flight amanla thāda lomi sese. Ina kaphaning changngai kachungkha leisāra. Kālaga ina chukmajui. Ana kā khare thang, nali khare sāda samphangki church kayāngli chang. Khare sāda hili, ana church hili kāhaisāla zingkum khani mangāla kāhailaga arui kazāt railaga, rālaga rānganinglaga laa sāki kaji thang chi chungchingra. Chamlāk eina laa masāmara. Nali ya da rāngahān pāng hangsin chi. Ana ningyāng ungda nali pāng rāngasinlaga nali yangsungki kaji chi. Varivarali chukmajalaga laa sāki kaji excite kasā chi chukmajuingra. Ithumli Varivarana kachangkhat ali masot khami, ali khangashik hi, sākakhaning kala khangachāwui maningla kachangkhat genuine sālāk kahai, spontaneous sālāk eina leingasakngai shonna wo. Kha ishi Tangkhul church Delhi lila marakhali ya, hipa hi shimānthuihaoda, ithumwui athang hānghai thāda activities pava lei, theology pala lei, kakhangla lei. Kha ithumwuili shimānthui kahaiva kachangkhat, nana sāda khaleiya nawui personal service li leikashi khamathān suitāthui kahai changkhat eina. Nana sheba sāda khalei Varivara pa chili ya, Jishu pa chili personal relationship khamathān chi suitāhailaga awui ming eina ot pava thāda sāpam kaji. Kha ina kaphaningli Varivarava, ali chang, apa chili sakmeida yangsakngai. Nana khami lan kashok kap chi, ina lan kashok meiphu chi, ina lan kashok pheisā chi, katonga chi, naniwui ngashun kahai khangashik leikashiwui azak sāda shok kha ringphā. Kha chiwui leikashi pa chi maleithura kachang. Hili ithumna Jeremiah li kapā chitharan, Varivarana hiwui azak hi hithāda hānga chi. Jeremiah wui chapter 2 chili, khili khala first love hi, ana hithāda hānga. "I remember the devotion of your youth, how as a bride you loved me." Sakzāki kaji ngalāva china, sakzāki kaji mayara chili nganuilakha sakzālākki tharan kathāda leishisāto kaji hi Varivarana da ina phaningunga. Nali ina kapangkakhui atamli, ina khamachut atamli, iwui mikhao, iwui lākkhao da katang makhavai leikashi eina khangashit sālaga, mina masamkaphang sokhami chi nali samphang ngasak, theingasaklaga, chiwui lungli nana excite sālāk eina ili ngahānkakā atam chi ina phaningunga, "and followed me through the desert, through a land not sown." Nana lamhāng chili chang, Makhayao apam chili, makathei apam chili nana Varivarali kathāda shurzat sādo. Nawui ning chili, Vareshi sāthatthali, born again sāthatthali, camp eina khaung tharan, miklila chara tālaga hili kānganing chila kakhayakla malei, mathālāk eina ngayamlāk eina pheomi kahaiwui ringkaphā, nana shākhi kasā chi Varivarava phaningungchinga. Laga nali chiwui state chili leingasakngai shonna. Nana ali leishilāksā, chara tālaga leishisālaga, ana maleishilui mani chi. Sheba sāsāla, ningli leishilāk kahai maleilui mani chi, kaji hi, leikashiwui haokaphok Varivarawui ningli sāchilāk kashilo. Ajakum zingkum hi, nawui vang, iwui shimkhurwui vang, ithum ajakumva Varivara chili kharewui leishat chi renew sālaga strengthen sāsa kajida. Nashi aja church khanao rākakā hili chukmaja yangra. Nashina khiwui apong eina Varivara chiya, yo, Varivara chiya, ina kha khalada zatsā. Ajakum nganailai rāzatlaga, hithālamo. Ina makathei akha theihaira. Varivarawui thukkhamei ning akha phaningkhuihaira, theikhuihaira chi maleilākto. Zingkum hi Varivarana chi leingasakngai kajida. Chonthang Asem eina Tao Mayaso wui dukan chi ithum seihā sākahaiwui thili chiwui khanao kachāngpa chili, ina ishiwui Tao Ronreina print sālaga iwui table li Monday kachida ishiwui income rāhaikhami yangtālaga ashiwui list li tākazā. Ina sho, kathākahai ashiwui hi. Kaja ashiwui khangachā kharāwui chang ina yangda khaleina kha, phatta kakā thā. Ina Tao Mayasoli, kakapili nguihaoka kathāhao khala tangda, theikhangai Tao Mayaso kathākahai chi, ojā kathāhao. Ya, nashiwui, arui, taishina Thanksgiving hi, kathā kaji achuiwui vang ngateihangngai lei ko, jin. Ana ai ojā, thāda Varivarana leikashi khami, lumashan khami chi, kachangkhat, thāda ningkashi ringkaphā sāda, aja ishiwui ot hi haophok kachāngwui khare katong, katong chiya, Varivarali chigat kahaina, da ana hāngla. Ina hi hāngda khaleipa ana chunglai chigat china, cha awuili chungkhameila leilei kha. Ina kha awui ningli ana chigatda khalei, Asem chigatda khalei, chiwui atam chili, zatmamān, ot mangā khuimamān, seihā sālaga aniwui dukan chi lo kajina chi. Laga chiwui lungli, ngasotnao khangateila thāda rātākapai Varivaranala khayei ngachonlaga chi, arui aniwui pāngli leida khaleina. Somida khalei khipā do, sāmida khalei khipā do, chi thukkhamei level li, ringvāki kaji mirin kayākha taikhala hili zāphara, mangphara, piphara, ngavaiphara. Katong hi khipāwui eina rā do, Varivarana khamina, kaji phaningkhuilaga. Ani khanina chithāda kachāng akha tongda mikahai kayākha shi leikhala matheimana. Kha ajakum zingkum hili, chiwui step kakhui chieina tangda, iwui ningli na kahāngna, thāda chukmajana. Varivarana sokhami hi, aja church na samphangli, ani khamipa ringphāmei marao kajilo. Varivarana kashāda khumngasakra, kala thongasakranu chiwui vang khamila maningmana, kha kashāda khumngasakra. Chutao Ungmayana Sunday akhali absent masāla church li kharā kaji khipā do, katong chi Varivarala, honda atongmei jidek sang. Ithum atam akhali church li phonglai na makhorumpaimara da rāni kaja. Ya, thangkha khorum khangarumwui kakahao kayākha leisāni khala chang. Makhamlākla khorum ngasakpai haokada. Ithum kachungkhana rākhokharumwui ringkaphā matheimate. Marakhali shimshong eina kakā athumna ringphāmei. Rālaga athumna Delhi yao hakla mayang ngaleili, Tangkhulnao hithāda ungkachiplaga church akha leira kaji chi, machukmaja kajingva avāvana. Rālaga ya kapam sālaga, ithumwui ringkaphāli athum ringphāmeikhar. Hikathā city apam hili, Varivarali khorumkhavai, Varivarana Sunday zimiksho, kakhalat leilāk kahai, kathiwui eina ringshok kahai zimiksho, nali huikhami zimiksho. Kala chimang maningla hikathā facilities leilaga, na makhaning shitkasang ngasotnao ramnao hiyākha chipui khani. Ithum kayākhana rālaga Varivarali, ya Varivara, wuishong ningshinai, yāshong ningshinai, khanukli, mangāli ningshinai. Nana khavā apamli hikathā shitkasanga ringrumlaga ninglum khangasak ngasotnao hiyākha haikhami. Ithum marakhali chiwui ningshiki kajipa chiliya, wuishong mangāshong yanglaga mashat khavai mang, phen khavai mang onthuihao. Kayākha mangu do ithum hi. Varivarana ajakum nashili kathāda mataisangngasak. khare leikashi, first love chi Ephesus wui mibingna kathāda shimān do? Khangatei kahak hak eina maningmana. Khamatailāk eina athumbing hina thang kachidawui mirinli Varivarali fellowship khalei chi neglect kateoteo sāmamān, seihā kasā chi kateo sāmamān, meeting kasā chi kateokha thāda excuse phākhuimamān, Varivarali sheba kasā chi excuse kateoteo phākhuimamānlaga china kahak ka aniwui matakli leithuikahai thāda chang. Ina hāngya Samson wui khararchan chi vāluishit kajina. Judges li kapā tharan, Samson na Sorek wui khi valley chili ngalā khamathā akhawui khaishangli akui parlaga, awui ngathum kahaiya, kala awui thuikahai atamwui ava avā zanglaga, Varivarana kapangkakhui commitment chi shākhi sāsāla. Ningthā makazanga ngalā khamathā, attractive sālāk kahai ngalā khamathā akhawui khaishang chi awui khumkui sāda parlaga, Varivarana ana somida, ali Varivarana somida khalei, Varivarana ngateikhang eina set aside sālaga, yarui eina ngakheikhang eina preserve sāmida khalei sokhami chi, chikathā mi chili trade sālaga, yorchālaga ana khi hāng do jiakha, kathumshi, ana kapiklaga hāngkahaiwui thili, kathumshi shanaopawui intention hi ali phaptāngasak. Kha shanaopawui intention hi phaptāmamanlala, shanaopawui khaishangwui attractive kasāpa china khamatipali ana akachanga tui hāngshok kajina. Iva Varivarali chikat kahai mina. Ishāva ishāvānala ili chikat kahaina. Varivarali dedicate sākahai mina, Varivarali dedicate sākahaiwui devotion chi malei kajila. Laga Sorekwui tampak chili kathiwui khaishangli pida lei. Kala Varivarawui manglā china awui eina thuihaira chi a mathei jida. Judges 16 wui 20 chili hāngakha, Samsonna Varivarana awui eina awui manglā ngapak thuihaira chi matheisāmana jida. Khangachāna ngakarthuilaga ana khara sāsatluira da phaning jida. Kha khamatipali ana khara masāsatlula, awui amik khanini kotshokmi kahaida chukmaja yangra, kharingnao akhali kharing eina amik khani kotshok khamiwui khangashei chi chukmaja yanglu jina ina kahāngpawa. Varivarali chikat kahaiya, Varivarali samphang kahai nana, Varivarali samkaphangwui shiyan chikān Varivarali ngarumlaga ringrumran chi maringrumla, nana hi khikha maningmana da kateoteo, kateoteo neglect sāmaman kaji tharan, arama nawui state li Varivarawui manglāna ngapak thuihaira kajila aware masāla, nawui rituals hi eina, nawui khangachā, iwui khangachā hi eina, mikpilaga seihā kasā hi eina, hei, theikhanguiya masāhaosei. Ithum chang Varivarawui mangāli mangmumeikap chi onpai sila. Samuel ringda leilakha, Saulna Varivarawui shiyan kanla sakta makhui. Samuel leida lei kajipa hili ana sakta makhui jida. Kha Samuel thikahaiwui chili, ara Philistine naobingna attack sālaga, ala ara zatla maphāzā kathaiwui lung chili ngachee haida, Varivarawui kaphaning khikhala? Varivarawui kaphaningli matheimilāk jida. Varivarali thangthang khangashun rai vāhaora jiakha Varivarawui hanphut pamli mathālāk eina ngarakchak eina vānganinglaga sokhami kakhui kajipa chi ana neglect sāphoklaga, themrek phokta langso phoklaga, awunga akha sāda Varivarana kaso kahai hili pairekta khuimaman, khuimamanlaga Samuel chi thuirot haowa. Chieina witchcraft akhali vālaga, witch akhali, witchcraft sākathei shanao akhali vālaga, sari ngacheikhuila, achak ngacheikhuila vākapik kajina. Kha shanaopa china Saulna chi theihaoda. Laga Bible li kahāngpava, Samuelli a mathot khuiya da hāng. Kha khi sākazat? Varivarana nali hiyākha khamathā opportunities mikho. Phasāla phāngasak, church kākashap khavai pangshapla mi, lanla mi, khamathingla mi. Inina pairek hai, pairek hai. Ali seba sākashap talent la mi, inina paira kahai. Varivarali leishilāk eina pampai khavaiwui vang, Varivarana ithumli chipamme. Kha ithum chithāhailaga marakhali khangachāna ithum khuithuihailaga, pressure hina sur kachiplaga, upai maleithura kaji mangli Varivarali nganai khangai thāda chang. Khisāda chikathā atam mangli Varivarali phāshi do. Varivarava thangmeihaoda marakhali chi pressure la shichinlaga awuili ung nganai ngasaka kha, ringphāmeikha, leishimeikha kajiya, ana nali tandi sālaga nana awuili hankhungpa maningla, nana mature sālaga rarsanglaga, Varivarawui kaphaning chi phaptākhuilaga, ali leishiran leikashili mathākhamei khi lei do. Ajakum zingkum hiwui theme chi china. Nava kathā. Aja khanao Sunday rākhanganingli, January wui eina aja chak rālaga, ya, Varivara nali ningshilāka. Nana ajakum ina leikasā nganingsāwui eina, nali nganaimeikharda nganingsakhaira. Iwui shimkhurna nali phap katā khare eina, ajakum mathāmeikharda phaptālaga, sāda khalei vāda khalei katonga hi arek maninglākmana, show maningmana, miwui khayā kaphā maningmana, iwui katonga phā maningmana, kha nali leikashiwui, naliwui, nawui leishatwui, chikathā ot sheba, otsakna kaji hi, ithum kayākhana hāngshapra do. Ishāda hāngngasakngaina, ishi church wui member katonga hili. Laga ithum kasā saikora hi, miwui vang maningla ithum khalatta Varivara mangāli. Zingkumwui vangva akhama khanao thang, ishiwui kathara theme chi, Varivarana mihaira. Mathinglāk eina kasatmilaga, theme khamathā ithumwui ningli rāngarok ngasaklaga pangai. Kha chi nathumli aja mahāngfuki kajina. Akhama ishiwui bookmark chiwui atung chili kapisangngai sāra. New Year wui banner lila thāda blank eina haihaida khaleina. Chiwui theme, chiwui alung chili realistic sālāk eina changring khavaiwui vang. Aja ithumwui zingkum hi thuikahai chi, ina nathumli thāda recapitulate sāngasakngaina. Kachikathāna chiwui first love chi suitaiakha, Varivarana kahāngpava, hey, phaningunglu, inao phaningunglu. Kharewui leishat chi phaningunglu. Ini samphang khare atamli ini sakzā thang, sakzāuki chiwui atamwui leikashi chi phaningunglu, nganao ngasaklu. Laga nana yonkahai, nguikahai, suitā thuikahai leiakha, ning ngateikhuilu, laga hanunglu, jida Varivarana. Da aruila, hili rāzangkahai ithum hi, zingkum hiwui lungli, ya, ina Varivara chili iwui ningla, yangla, tongda, iwui manglā tongda ali maleishirarthuwa chang kaji leiakha, arui atamla mahuinamana. Varivarali phaningkhuilaga, ali ning tongda misanglaga, kharinga miphu sāsa, shimkhur sāsa, laga zingkumva Varivarana ningkachānga theme chiwui lungli, ithum okthuivārumphai sāsa kaji hi ina kasāsangngaina, Varivarana somiserranu.